Oh, telepon Bayu baru melain. Bayu. Iya, lu telepon. Dia angkat deh. Mama kan. Iya. Bayu benak Bayu kan aku tahu. Astaga. Main dia angkat menu je.